Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi iyyaw ad nxedmet le gratin n les épinards, ur s-nxeddem la sauce béchamel, ur s-nxeddem. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i d-teffeɣ. Atah ma tettwalim akkagini, ad s-tiniḍ tesɛa la crème neɣ netta ur tesɛi acemma. Tebɛet-iyi-d ad twalim. Dagini sɛiɣ lebṣel. Xedmeɣ-as ciṭ n zzit, rriɣ-t ad yeqlu, bien sûr. Rniɣ-as le blanc de poulet, tzemrem ad txedmem la viande hachée. Ǧǧiɣ-ten akken ad qlun. Dagini akka twalam, isem-is d les épinards, ur sen-rriɣ aman wala. Ǧǧet-ten kan ad wwent s waman-nni. Uɣaleɣ-d ar la sauce-agi-nni. Xedmeɣ-as ifelfel aberkan, lkuri, lkurkuma, ciṭ n lkemmun. Rniɣ-as imir, isem-is, zenǧabil. Ata, ttuɣ-t isem-is. Isem-is, rniɣ-as ticcert, lemleḥ, ǧǧiɣ-ten almi wwan. Yewwa, ṭṭfet akkagi lpuli-nni, ad tafem yewwa. Yuɣ lḥal sselq-nni diɣ yewwa. Rwit-tt, smaret-tt-id ar lpuli-nni, ad ikcem diɣen tagi sselq-nni, ad ikemmel tiwwin ciṭuḥ akked d lpuli-nni. Hada, ɣummet-tt bien sûr bac akken ad iṭṭef. Mi d-iḥḍer walaɣ yewwa irkelli bien, ṭṭfeɣ-d dagi lefromaj, lefromaj tesɛam. Win ur nesɛi ara wigini, tesɛuyem tigi akken les carrés-nni, les petits carrés-nni, xedmet-asent tidak, yetteffeɣ-d am ayackid. Imir n takit ad ṭṭfeɣ dagini ayefki. Ayefki, ayefki normal, ayefki normal. Xedmet-as-t uyefki-nni, ǧǧet-t diɣen takit ciṭuḥ ad yerkem akkagi deg-s. Akken ayefki xedmet akken azal n nnefṣ n lkas. Walit kunwi, ɛla ḥsab amek ara twalim yebzeg akkagini isem-is sselq-nni. Yuɣ lḥal qliɣ lbaṭaṭa. Qliɣ lbaṭaṭa, qaɛdeɣ-tt akkagi, zwareɣ-tt irkelli. Xedmeɣ-as sselq, rniɣ-as lbaṭaṭa-nni nniḍen diɣen takit sufella. Hatan akka la tettwalim. Ifettasen-iw xas ur ten-ttwalit ara. Hatan uɣalen akk d iberkanen. Xedmeɣ leḥcic irkelli, uɣalen d iberkanen. Fiḥel ma tennam-d ilefḍan, tout ça, yakk teẓram akk. Zeɛma akk llan kra ttɛassan akk akkagi lecɣal-agi-ni. Hatan apa diɣ rniɣ sselq-nni sufella la akka tettwalim. Xedmeɣ-as ciṭ n lefromaj sufella, rriɣ-t ar lfur. C'est juste lfur ur iɛeṭṭil ara, parce que kullec yewwa. C'est juste kan yexdem-iyi-d, yuɣal-iyi-d, yefsi-d lefromaj-agi-ni. Yuɣal-iyi-d akkagi d azeggaɣ. Ssarameɣ teɛǧeb-awen la recette n wass-agi-ni. Win umi teɛǧeb ad yi-d-yini, ǧǧet-iyi-d commentaire di leɛnaya-twen, xedmet-iyi j'aime, partajit-iyi ciṭuḥ. Sinon ad ḥebseɣ ur xeddmeɣ ara les vidéos. Ma nkemmel-itt akkagini, ulac akk ciṭ, ulac akk ciṭ n ttafaɛul, ur ni apartaji ni walu, wallah, quand même, nekk ad wen-ttedduɣ ciṭ di lebɣi, ddut-iyi ciṭuḥ di lebɣi. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ar la vidéo nniḍen diɣ. Tanemmirt-nwen.